Halo semua, tajuk pemandangan kita hari ini ialah perkembangan puisi di Indonesia. Pemandangan kita terdiri daripada 3 bahagian. Pertama, Hamzah Fansuri dan karya-karyanya. Kedua, Amir Hamzah dan karya-karyanya. Ketiga, karya-karya mereka dan perkembangan puisi di Indonesia. Pertama, saya akan memperkenalkan Hamzah Fansuri. Hamzah Fansuri, nama penuhnya ialah Hamzah bin Ahmad Fansuri. Beliau dilahirkan pada akhir abad ke-16. Beliau berasal dari Aceh, Indonesia. Beliau ialah seorang ulama, penyair, dan pemikir sufi. Beliau ialah seorang yang berpengaruh sebagai tokoh penting dalam perkembangan sastra Melayu klasik dan tasawuf di dunia Islam. Saya akan memperkenalkan 4 karya-karya utama beliau. Pertama, syair dagang merupakan salah satu daripada jenis-jenis syair yang berkenaan dengan agama ciptaan Hamzah Fansuri yang hidup pada pertengahan Qurun yang kedua Masihi ke-16 di negeri Aceh di bawah pemerintah Sultan Iskandar Muda, Mahkota Alam. Kedua, Asrar Al-Arinfi membahas konsep Sufisme dan pencarian spiritual melalui bahasa puitis yang simbolik. Ketiga, Tauhid memaparkan pemikiran tentang keesaan Tuhan dan hubungan manusia dengan Tuhan dalam ajaran Islam. Keempat, Hakayat Muhammad, kasih hidup Nabi Muhammad SAW dalam bentuk syair dan memuat nilai moral dan spiritual. Ketiga, saya akan memperkenalkan pemikiran sufistik beliau. Sufisme dalam sastra Melayu. Hamzah Fansuri memperkenalkan konsep-konsep Sufisme dalam karya-karyanya, menggabungkan unsur-unsur mistik dengan bahasa Melayu klasik. Kesatuan dengan Tuhan. Fansuri menekankan pencarian spiritual untuk mencapai kesatuan jiwa dengan Tuhan melalui pengetahuan batin dan pencerahan spiritual. Gaya penulisan dan pengaruhnya. Bahasa puitis. Karya Fansuri ditulis dalam bahasa Melayu yang cantik, penuh dengan simbol dan perbandingan. Pengaruh besar. Pemikirannya memberi kesan besar kepada perkembangan sastra Islam di Nusantara, terutamanya dalam bidang sufisme dan tasawuf. Ini contoh ayat Hamzah Fansuri. Sidang fakir ampunya kata, Tuhanmu zahir lalu nyata. Inilah gerangan suatu mada, mengarangkan syair terlalu indah, membetuli Hamzah Fansuri dalam sejarah sastra Melayu, pencipta sastra sufi Melayu sebagai pelindis dalam sastra sufistik. Fansuri memberi inspirasi kepada penyair seperti Syamsuddin Al-Sumatrini dan Nuruddin Al-Lamni. Pengaruh sehingga hari ini gaya-gaya Hamzah Fansuri masih dibaca dan dihargai dalam sastra dan filsafat Islam. Kesimpulan, terkasih Hamzah Fansuri. Hamzah Fansuri adalah salah satu tokoh besar dalam dunia kesusastraan Melayu dan pemikiran Islam yang menunjukkan ajaran sufisme melalui puisi dan kerja-kerjanya. Sumbangan terhadap sastra dan Islam beliau membawa unsur mistik dan sufistik dan memperkaya khasanah sastra Melayu, menjadi contoh penting integrasi ilmu agama dan seni dalam tradisi Islam di Nusantara. Sekian, terima kasih. Hamzah ialah seorang penyair terkenal Indonesia yang berasal dari Kesultanan Langkat, Sumatera Utara. Beliau merupakan tokoh penting dalam kesusastraan modern Indonesia pada abad ke-20. Dikenali dengan gaya puisi yang penuh dengan simbolisme dan romantisisme. Amir Hamzah membawa nafas baharu dalam bentuk puisi modern. Ciri-ciri utama puisi beliau ialah menggunakan simbol dan metafora untuk menyampaikan perasaan cinta, kesedihan, dan pencarian makan hidup.
Bahasa puisinya penuh keindahan dan melankolis yang memang menyentuh emosi pembaca. Meskipun terpengaruh oleh sastra para beliau tetap menganggarkan elemen daya tempatan dalam karyaan. Antara karya beliau yang paling terkenal ialah Nyanyi Sunyi dan Buah Rindu. Karya Nyanyi Sunyi menggambarkan pergolakan jiwa yang mendalam, melibatkan persoalan cinta dan kehidupan. Puisi ini melambangkan keresahan tanaman dan pencarian makan hidup salah suatu teman yang relevan dengan manusia pada zamannya. Kesimpulannya, Amir Hamzah dikenal sebagai salah satu penyair besar yang berjaya menghubungkan baru timur dan barat sambil memberdayakan kesusastraan Indonesia dengan suara berbatinya yang unik dan penuh jiwa. Oke, baik, seterusnya mari kita tonton video ini. Apa yang salah dari sebuah syair? Menjadi salah ketika dibungkus dengan cemburu buta. Apa kata suamiku ketika tahu aku menyimpan syair dari masa lalu? Kupusul, Kanda, Jangan lagi menyebut namaku. berilah satu kematian saja, agar tak ada lagi yang rahasia. Hari ini telah kupahat nisanku. Aku akan selamanya ziarah ke dalam mimpi. Aku akan terus menarik tanganmu menuliskan syair. Akhirnya saya akan menjelaskan perkembangan puisi di Indonesia. Puisi Hamzah Fansuri berpusat pada tasawuf yang terbagi kepada 3 peringkat. Pertama, karya ini menggunakan metafora untuk mengajak manusia mengejar kesedaran rohani yang mempengaruhi perkembangan puisi agama awal di Indonesia. Pada peringkat pertengahan, karya ini membincangkan hubungan antara manusia dan Tuhan, menunjukkan kematangan pemikiran tasawuf. Pemikiran ini diteruskan dalam sastra Sumatera, menjadi sumber inspirasi penting bagi puisi Indonesia. Pada peringkat akhir, karya ini menyedia asas bagi gabungan falsafah dan agama dalam puisi modern Indonesia. Kemudian ialah tentang puisi Amir Hamzah. Era setangking timu mencerminkan penghormatan terhadap warisan budaya yang membangkitkan kebanggaan terhadap budaya Timur di tengah penjajahan. Rindu menunjukkan kematangan pemikiran beliau. Karya ini meluangkan kerinduan terhadap kebebasan dan harapan untuk masa depan bangsa. Ia juga menggambarkan perjuangan kemerdekaan. Ketiga ialah Nyanyi Sunyi. Puisi ini mencerminkan emosi pribadi dan pergolakan zaman. Puisi
ada teman tentang alam kehidupan dan hubungan individu dengan bangsa. Sekian, terima kasih.